Calcio ci unisce. È la forza delle connessioni. Divisione calcio.